Allora, ora amu a fari u sponsor. U sponsor, ormai u capì, si chiama u sponsor. E illu quannu si metti? Quannu dici tu. Do slogan. Il slogan, vai. Va bene? Vai, pronto. Tu moglie. Me mugghieri? No, no, tu moglie è romano, romanesco, mu 'mparai, ma picchì no? Vai. Tu moglie o tu marito, non vuoi fare sapere a tua moglie o tuo marito che hai l'amante? Tu marito, non vuoi sapere a tuo marito che fa l'amante? Ah, non vuoi? Non vuoi fare sapere. Ah, no, non vuoi sapere. Allora, tu marito. Tu marito, non vuoi fare sapere che Cui? Tua moglie fa l'amante? No, fa l'amante. Non la sapere idda. Ma tu non vuoi fare sapere, ma tu moglie, tu moglie. Tu moglie! Non vuoi fare sapere? Non vuoi fare sapere? A tua moglie. Ah, ma vedi ca sbagghiasti macari tu. Beh, ma picchì può essiri, no? Tua moglie, non vuoi fare sapere. Tu ca fai l'amante non ci vuoi fare sapere a tua moglie? Facemula accussì, va bene. E allora ci inventi la scusa che sei a giocare a padel oppure a calcetto? Quando esci di casa? Gli dici che già vai a giocare. Mare, mi cunfunnì. Allora, tu che gli inventi che sei a giocare a padel o a calcetto e invece no? Gli dici a tua moglie che sei a giocare a calcetto o a padel, ma invece no? Oh, e ti ritiri a casa con i vestiti che ti profumano di ammorbidente? Pazzu macari iu. E ti ritiri. E ti ritiri. Arriri, vai, ca ti sta taliannu to mugghieri, vai, vai! E fai come me che ti ritiri con i vestiti belli puliti che sanno di ammorbidente? Perfetto, perché non li hai usati? Perché non li hai usati? Perché non sei stato a giocare a padel. Non sei stato, birichino, a giocare a padel. E i vestiti non ti sono serviti, quindi. Non l'hai toccati da bossone. E allora Spruzzo presenta acqua sudata. Acqua salata. No, sudata, no salata. No, mpare, salata perché poi fa di sale. Certo, la surura e ci fa anche un po' salato, ma chi c'entra? È acqua, a diri, Spruzzo presenta. Spruzzo presenta. Acqua sudata. Acqua sudata. L'unica acqua che ne basta una goccia per farti fetere tutto l'abbigliamento sportivo di sudore tipo dopo una partita di Champions League. Ma tu in realtà non hai giocato. Ma tu i robbi non l'ha nisciutu mancu ro bossone. Provalo. Provalo. No, tu l'ha pruvari. Ah, iu? Provalo. Ma no, accamora sutta asciddi macari. Dai. Due. Mpare, senti? Respira. Mpare, stai fitennu. Ma non sta fitennu. Senza jucari. Non stai vidennu ca funziona? Mi stai a fari a doccia. Spruzzo presenta acqua sudata e la tua bugia diventa realtà.